Eskola Sekundária Jerál Públiku númeru 3 Kavalaria Bobonaro uza eis-kazerna militár portugés ne'ebé kondisaun la di'ak ba ensinu-aprendizajen tanba sala aula la sufisiente. Maske kondisaun eis-kazerna militár portugés iha postu administrativu Bobonaro la di'ak, maibé profesór sira Eskola Sekundáriu Jerál Públiku númeru 3 Kavalaria Bobonaro uza uma ne'e ba ensinu-aprendizajen. Diretór Eskola Sekundária Públiku Kavalaria Bobonaro hateten, sira utiliza uma ne'e hodi hala'o ensinu-aprendizajen tanba sala aula la sufisiente. Edifísiu eskola ne'e rasik ne'e iha tolu. Agora, ida be antigu militár ne'e iha sala haat, ne'e bele akumula estudante ne'ebé barak. Ida ne'e mós la sufisiente, entaun ami hakarak lakohi ami tenke uza fali be kazerna militár nian ne'ebá ne'e ba sala haat, hodi akumula estudante sira balu ne'ebé mak iha ne'e iha estudante 11 salas kala. 11 salas, décimo ano iha três salas, CT ida, CSH ida, CT rua, depois décimo primeiro ano iha sala haat, CT rua, CSH rua, décimo segundo ano mós iha sala haat, CT rua, CSH rua. Entaun 11 salas ne'e labele, la sufisiente ba sala ne'ebé mak iha edifísiu rua ne'e iha sala hitu la sufisiente. Ne'ebé ami buka oinsá para, buka maneira oinsá para ami bele uza kazerna ne'e, i ami baku tiha sala de kuartu ne'ebé mak ki'ik, ami halo be espasu luan uitoan bele akumula ema 25 ba to'o 27. Ho problema ne'e, diretór eskola husu Ministériu Edukasaun atu konstrui aula ba eskola ne'e. Suku 13. Suku 13, parte Bunak nian suku 10, i parte Kemak nian suku tolu. Suku tolu. Ne'ebé ami atu limita estudante mai iha ne'e, maibé tanba eskola públiku, ema hotu-hotu, povu hotu-hotu hakarak eskola ida gratuita. Ne'ebé hakarak ka lakohi mai ita simu, simu, depois mak ita buka maneira oinsá para bele tau sira iha ne'ebá hodi sira bele simu ou bele eskola iha fatin eskola públiku ne'e, hato'o ami-nia lian ne'e ba iha ulun boot sira, atu nune'e bele tau matan netik ba ami-nia eskola ida-ne'e, tanba eskola ida-ne'e harii iha 2006, maibé nia kondisaun mak hanesan ne'e de'it. Tanba ami hato'o ami-nia proposta ba iha ne'ebá, proposta ne'e la hatene ita haree mak ne'e ka la haree mak ne'e ka. Eskola Sekundária Jerál Públiku Kavalaria Bobonaro iha estudante hamutuk 335. Ekipa kobertura, GMN.